Talafalava malo le soifua o talafo o le radio Samoa. I ripoti au pitala tamai o le taua i Iran wa whaero mai e le CNN wa Malia Trump o le a tau fia whetawinga ma Iran mo le lua vai aso a ia mariri atu Iran e tatala le Strait of Hormuz i le teimi lea ma o li ipotia wa mariri ane fo iei Israelu i lea tonu. Whaero mai le whaaringa lea Trump ina ua mai o na whaia le wholasanga le pālemi o Pakistan o Shehbaz Sharif ina ia whaatino le tonu. Ai whaanga soro ni whaataranoanga i le vau Amerika ma Iran. O whaero mai e sui o le militeria Amerika wa tau fia mo le teminei, o so whainga Amerika i te tonu Iran, ma ua whaero fo i e lea tunu e pe o na ripotia le CNN, o le a whaatulanga wheo inga i le Strait of Hormuz i le teimi lea tau fia i whetawinga. O se vaenga o le marienga e pe o na ripotia sa whaero ane i se pepa o whaamatalanga mai le Supreme National Council a Iran wa ta waile maria o Amerika e ave se uma sa po sanctions sa iai whaasanga i a Iran. Sa mata i tua le lalolangi le mata upule nei i le so a wā o le tau le valu i le so teimi Amerika e mai ai le teimi na whaatulanga ne Trump e umai le teimi sa tu watu i a Iran ia ai tatau na tatala i le Strait of Hormuz a le ai o le a whaapalo e Amerika pomu i ala lau papa manofuanga o power plants i Iran. O le pōna pōma le tau na leilana wa ai tangata Iran ua whaapoto i runga o no fuanga nei ma whaatari o le oai. E to tele la ua fia i le tonu ua whaia nei e manatu ni si talo sia ia muri ta i Amerika lea tūlanga ai whapea fo i a Iran. Ma le Vaticano wa lipotia le 9 News e saunuanga le taitai o le Kalesia Katoliko i le lalolangi o Pope Leo the 14th e whaatatau i saunuanga Trump sa whaia o le a whaatama ia tangata soifua i Iran. Whai mai Pope Leo e le taliaina ia tu ai ngā saunuanga. E maise o so se oso whainga e whaia isi o manga o tangata lautele e so lia ai tu la fono whaamamalo. Wauna ia ia le pope tangata Amerika maisi, ia wheso o tai o lātou tai wha kongresi, ia te e atu i taua, ai ngā lulue mo se while mū. Malau ia ia Pope Leo tangata ina ia manatua, o le while mū o lo mana o mia, ai maise, o le tūra i mai o le taua i sa sae tūtu tonu, ua tele ai le maulu i tau i le soifuanga o tangata lautele, ma atiri wha o sofia i le ita i le lalolangi atoa. O lana whautuanga i taitai o le larolangi to e fo i le laulau mo whaatalanoanga e sa idi se tali ma se while mū ma ia manatu i nai alo ma whanau e maise nei tangata o loo ngase ma soi fua o loo a awhia umai le bevesi o loo tūlai mai. Whairua le ripoti o le isi popolenga o le Vaticano e mo tangata Kerusiano i le itu i saute o le panona le ananga i atu i eini whesoasoani o le Vaticano i le vaitau o le eseta ai whaasaane. Iau sa talia wa whairo mai le vai tau e lua whao lo a mata whaatupula i ane le maralosi e lata i Australia, mai ono a whiaile atunu i timunga ma mafa mamatangi e mai se lava i ngā tai whale o Queenslandi. Ta ua fo i o se tasi o neia whae ono a whiai au sa talia, a lo i ei pele whao maila i le vao le atu Solomona ma Papua New Guinea, ma o whailo e le vai tau e ono whaasoloane i le tu i mātua Queenslandi i le whaai ungo le vaiaso. O whaelua fo i o leisia wha o vaianu le asa lata i fiti e ono whaasoloane a nga i le tu i mātua New Zealand. O leisi fo i a whaolo a mata i le vasa intia o lo lata fo i le tu i mātu i se sifo Australia i se sifo ma fiti. I New Zealand o le minister o le vai pafo le tunu o Winston Peters o le a whaimalanga atu i Amerika i le vasa nei o fuafua le a whailo i eima le whailau tusi le malo tele o Marco Rubio ma isi i Washington. Whai mai Peters o le whaamoemoe le a whaalau tele iso o tanga tau le puipuinga, e mai se upu whai o malo, e mai se le nofo malama o tunu e lua, ma mata upu tau le Pasifika maona tua oi, e mai se ai le tau i sa sae tu tonu maa a fianga i lo lato i tulangi. Na ia whaeloi le Radio New Zealand i teimi o vevesi e peo na iei nei, e tau o tele talanoanga whaafesanga ai. O le aso se furu lao le masina nei e toe tariu mai ai, le a whai ngā malanga. Ma le tana mulimuli mai New Caledonia ua whaini whaatalanoanga le pālemi o Wharangi o Sebastian Lecornu ma whaipule o le New Caledonia e whaatatau i ese inga i le vā o vaenga whaupwhai le tunu. Whaia ia talanoanga ina o te ena le French National Assembly le pili sa whaaulu o le whainga māloa Wharangi le asolua o Aparila. O whaelua to o tele whaipule o lo a wai whaatalanoanga nei, a o lo iei fo inisi o lo whaatu i ese ai.
Wa toe mana tu ai fo i le to tele be vesi sa tula i mai i New Caledonia se teimi le i mamau atu. Ma fua lava i upu fai o maloma ma ta upu wha atala noina. I le o toe mamau wha matu mai se wha i unga le vasenga o wha atonu i Paris i le mata upu wha atatau i vesi sa tula i mai le atunu i le lua afe lua se furu ma le wha sa to tele soifua na afiai. Talai ala video Samoa mo lau whaafonga mai le nei aso manui ngā ruenga o whenga iai. Tasi lima I watolu amo Radio Samoa. Sunga o whenga whakao elo ka wale fō maunga Max Ila. Senga o ka amilo i au kilangi. Mo koe fōi mai lawa I o Tara I le Tire World and Auto Limited. Lea mau aiso skoi ngā meg ma pau ka wale. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua I ta wale ma pau tau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fōi se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta wale ma le telewishi au unanga. Warren of Fitness I le na ole se fulu tala pia I wha I lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang Lole Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pau ta avale. O le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Wa mawhai nei o na wha want to top up a le Digicel I lunga o le upenga ta wha ilangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo I o na lafo aise leni I le MyCash a le Digicel I Samoa. Tonga fiti mavaruatu I le na o le lima ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo I o na e listalai. Asisiane I le ClickX.com e lafo ai sau top up a le Digicel. Pe lafo ai fo I sau tupe I le MyCash a le Digicel Samoa. Tonga fiti mavaruatu. Morisi whamtalanga vla au le olua tasi lima ono tolu fafa. Olua tasi lima ono tolu fafa. O le porokala me o le Gagaifo Faiva malei a taua savea I lunga o le Radio Samoa. Ua mawhai o na awi nātu ona o le fesosori mai o le Pacific Specialist Healthcare. Ma le tonga fitia o le ngase o le fatu. Ma le ngase o le kanesa I whale ma I e lua I Nandi Masuva. I le atunu o fiti. Asiasiane I le upenga ta whailangi. Pacific Specialist Healthcare. psh.com.fj. Radio Samoa. Tasi lima I watolu amo Radio Samoa. Tasi lima I watolu amo. Ia le na la ua saola. E ila le kanga kaua kuwa e lua. Ai whatalo fa mau folo fatu. Le pa ia mau lunga o le tata wa tudu. A fio mai o matala mai ao leo ua. A fio mai fo ia. I la ua o fufonga o le tātou por kalame so sori mai ai. I le whapoponga ele ngata le Gagaifo Faiva o Samoa. Ia whapena fo I le malu I fale. E fionga le faletua ia e mele palamo. Ia whapea fo I le fionga le swafa. Ia le malu pop le malu. Ia se taimi whauau le whatalofa I le atunu. Ia a le ango leo o taunu mai ia tātou malo. Ia le ala le na o le whatau ina. Ia ma le tuli tamoe o le tātou taimi. Whatalofa tuai ma le nganga whalalo. I la ufionga le faletua e mele malo le soifua manuia. Happy Easter, belated Easter. A fio mai ai le malu o le fale. Ia, whatalofa tuai la ufionga le ataua I nei fiafia. Malo foi le soifua manuia ia manuia foi le seta la tou ia wa umatu ia. File mu lava me uma ele tele se vevesi tele. Ia, lelei o wa le melna lo tau fisini atu ai pe sa tau malanga I se isi no whanga ese mo le seta ia pe sa hau tau whamautu lava ma malo lo lelei le fale ma sa ili malosi ai. Ia, e sa leana wa o le masan malang na so lua le tafau I Samoa. Ma some other friends e mana ia le lato tafaunga le mana ia mare tau I Samoa. Le pe tato le faisi na timunga nei so ia na ma wal ma fale fa nice and quiet. And then we just had some friends over on Monday so that was nice but other than that yeah ile mu lava. Malo. Ia o le popolenga le ia nei. A wa o lea ua au mai ia lapata inga fo I o le talo le tau. Na matano so fai ia le tulangi lea ma le atu Pasifika iei fiti lea sonafi. Lea lau whaasolo I fo lunga I up north by Friday. I lea sfareile lea angafua nei.
ia ua o so fa'i e matangi malolosi ma te munga ia le tātou ai tele I tāmaki makaurau ia po o au kilani fo'i. Ia, o le whae te tenga lava, ma le lapta inga I o tātou tangata. O le whewa, I pe a le ise mea le unga whewa. Ia, wange wawa I wha lile whale ma. Ia, ai malo, mo ngā luenga le lei o lo whaatino. Ia, ma vanua fo I o lo o tau wheiloa I ai ma le atunuu. Ia, ma tala noa fo I le telefoni. Ia, po nisi fo I whaunutanga whaafisanga I mo tātou tangata. O whaawau le nā, whasauta inga mo tātou tangata, e mele? Ia, whaatai lava le ataua, ia, o le lava tele lava le avanoa ma le mamalu le tunu le lava tu fasili mai, o le fo ia avanoa mwhaiana fsoswani. It seems to be a lot of the parents are now looking at be whaafewhia ona au mai lato walo ma whanau tutonu to take ownership of the property, so that seems to be a major part now le tātou whaasolonga lewa iai. Yeah, even for ina I kalesia o sisili mai tūlanga whaapea, so te le lava leo ngā o le whaalongolongo lava le tātal noanga lea whamaina maua mai ele numera ia o lo o te le lava leo ngā le tātou pokalame le ila ia taua. Malo, whaaftai o le tāu o le nā, ia, ina ia whaafonga fo I le atunuu. Mama waise mamla maanga ia e fai eise investment bol lumanai ina ia maua se fale o le ainga waipe o le miti au tū le nā o le malanga mai o Samoa ia mauto wa I le atunu ule nei o le atina eina o ainga ia mawa aise lumanai manuia ai maise o le fale e faa mautu iai ile tatale doanga mumua ile mele o le official cash rate o le ua ta oto mai pa mai le lua tesi ma le lua pasene. O le ale winga ta ua o le mea le na mo I lātou o lea o lo o whaatau o lātou whale o eifo I lātou mo kesi le te mil nei. Yeah, ta ua tele le fasili wa o neile na whai ele se review ale Reserve Bank, pe alu lunga, pe alu ilalo, pe tuwe pe alu tūlanga lea. So le la wa omo na whai le la to review, so it's been left at 2.25. O le tā wa le tūlanga pe is almost like an indication for ina le wa au mai wa le mantua for in the last 2 years nga sau lava ilalo le na tele lava na pa o mai ilalo interest rates mantua they were at 7%. Yeah. 6%. Now they are 4.45 starting rates lewa yai. So be as an indication now au mai le markets. Ia masalo o le tato the last 2 years drop in interest rates were matana flat out. So it almost like it's indication we could be looking at rates going up towards the end of the year. Ole be as a lato manatuna le au mai le ile tūlanga lewa iei le official cash rates nei. O se mea le leila le nā au lea se mea te tau na fuafua iei ia lau ia tāpenanga pēr whai o le tūlanga lea le ua whailo ilo mai. Yeah, it's a ua tele le tūlanga le mai se mo tātou o le titi le whaise whale po o iei whaisau mo kesi le taimi nei awha pe o lai iei sau mo kesi le taimi nei o lai e float on and floating interest rates. Or even if your fixed rate is coming up for renewal shortly, e mana ia lava na whaatara noa I le vaitaule nei. Titilo le iei po ani options, pes pilikilo mo kesi or leave it at 1 or o le tāua leo o le whaatara noa. Po options ia e ava noa wa iei fo I le bank is not one of the main banks, but one bank is currently offering cashback at 1.25. So o le alava leo whai o le tatou mo kesi le eligible le refinance. Or even if we're buying a new home, so long as e 2% le tatou equity or a deposit. Yeah. La ema whaina offer la tau le cashback of 1.25%. So which is a nice incentive e titilo ye le nei vai tau e mo mai sinata mai se leni e sosoani se si foi fala la vela tau. Danga o lea wa ta wole fixed rate. How does a loan how does that work? Awani tūlanga lelei, awani tūlanga whaale lelei ile ngā solonga leo. Yeah. Ta ua whai o le fasili ona e mantua whai le malu le tunu e mawhaila ma ona spili kilo mo kesi anyway, whether it's one
one fixed mortgage or spiliki float and fix or a combination. So ole tulanga la le fixed rates, ole le leipe a fixed low interest rates. Ye ole te malama leipe fia lo wainga tupe pole se leni le tsaona tu ese a wale tato pe many. So se whātai ta inga wā for your interest rate fixe arrange mai leono masina e tau le the longest fixed term is 5 tausanga. So na whātai ta inga wha pe fix lau mo kesi for 2 years. Ia o lau pe meni lava nai to tongi every fortnight or every week or every month for that period of time mo le lua tausanga lea while it's on fix. O le leina because it helps you to budget. O le tūlanga a disadvantage in a sense. Nei te walu I lalo interest rates while you are on fix. Yeah, there will be a penalty pe afa pe te o mana au e ti tilo pe mwhaina break ua maua lunga ke lele interest rate lai fix ai. Ai tato take advantage of any lower interest rates. Ia olona winga, there will always be a break or penalty cost langa le la a break lau kong kalake le na nga sengi ma le bank. Amantua for you, it's even if you want to sell your house, or lisi mele tata ona la pata iai afa pe you're looking at selling your house. E manele sia ki mopo, is it on a fixed interest rate? Yeah. Wa ata tongi lo mo kesi after you've sold your house. A life fixed low interest rate, there will be a penalty cost. So, ole advantage, ole le helps you to budget. Olonga disadvantage alu ilango low interest rates, yeah. There will be a penalty pe afa pe mana o break and take advantage of any lower interest rates elevate taula. Lele, a whaida o lau interest rate, le, it's a floating rate. O le afo ila le taua ma le au ngā ole nā mea o a me le ye a o a wha le tonu e onu tūlai mai. Yeah, or the floating interest rates so tamale le alu lunga alu ilalo depending on whatever happens with the interest rates. Market, Yeah. So if a pair or yes a portion of our mokesi like float or all your mokesi is on floating, alu lava ilunga interest rates, your interest rate will go up, which means it will also ole alu for ilunga lo pe many. Olona lele alu ilalo interest rates, you automatically take advantage of the lower interest rates. Ole lele for your any portion that's on floating. E mawhaiona e tango afa pe wa kele so overkaimi, you got bonuses. Or maybe with telese, you've got some money from inheritance, benefit tau ese atu nisi o a seka, and you've got extra cash. Mawhaileona e tango e whai sit down payment or a lump sum payment to your floating interest rate, ai le ais on a penalty. So you can pay off your floating interest, your floating mortgage anytime without any penalty. Right. Along the winga e for le flexibility for le a lunga mwhaiona e ele advantage o la fo wasi a sau fo ilalo o la lava e iai ia le advantage mo le tangata e ona ia le fale. E ia le mena o whaita wai a talatua na whena mana o au te fasilia tua ia te oia ina ia manmla matili ia le tō telefoni. O le ale me ta o le reverse mortgage. O wawa ia tu, e iai ona fōlele ona advantages mo ona benefits. Ile le tutongi ai le o se pei meni ai whātalitali se ia o ina whātau ese atu le whale ona ave ese mai ubale o expenses ia na e whaunga ina mai le mai ai le amatanga. Si sao no i whaamahambla bale vaenga. Whaftai mo le fasili ale ia tau e tāua whai o le fasili ona o reverse mortgages. Tusa o le tūlanga lea, there's only two banks currently that offer reverse mortgages. Right. O le tūlanga la le awha pe, generally if you're over 60, o iai so maota le iai se, po o le iai se mo kesi, po lai titi fo i se mo kesi. Afa pe o lawa e mana o mia lava se leni a o le mawhai e mātou na e le bank na approve mai se leni. I ona te tilo le option le reverse mortgage e mawhai lai lātou na a mai so na whaataita inga pe 5 afe. Afa pe ala o la iei mo kesi le bank le taimile ne ye se lau afe. Na take over lo le lātou le se lau afe lea. Fa o popo iei ma le 5 afe le se mana o le taimile nei. Ia sa oilo so noanga e
ia ile option e mawhaiana tutongi sau pay many if you want to. Or ia ile option e mawhaiana tu oi pea para ole me tsauna malama you are accruing interest on that. Yeah. So ole tulanga le so se fa tsa inga pe mena te na sa no mai afa pe ne te was sell ese atu le fale in the next 5 years. Ia na fa atu tongi lo le ole mo kesila. So there are requirements e le minimum for ngale equity te sawana yai for I fale ia so e mana ia lava afa pe ye se si o ma fo ye le tulanga vili mai then I can talk you through a little bit more but it's also so long you don't have to make a payment but as so long as e mala le you will be accruing interest on le amount le ia mafaiona mala matili ai. Ia o fai tau fa pe e mana fu si o me a wa ole umiala tu o tuai e te le popole pe tutongi se vanga na o e mana o fa tau le fale ia na ave se baila e le tupele na tutongi e me sa e o wai i le fale tupe ai e le mata upule ole offset home loans mal revolving loans e fa ferna ona nga yo I manga lue ia vaenga ese ia lua ia tua nga loan ia lua. Right. Yeah, mana ia foi tawi o lea foi tulanga o le offset mortgage to say it's on a floating mortgage rate how it works is afa peo yeso savings le e le o fa nganga maybe for a holiday po ni si tulanga ese e mawhaiona e offsettinga la le vaenga le o low savings to your mortgage se fa ta inga afa peo le yeso savings be luas fulua fela on the side le te tango lava tu ye ni tu pe fa nganga mo sesi vaenga ai le fa nganga e mawhaile na tu se luas se fulua fela mo kesi on an offset mo kesi ngo offset taile le luas fulua fela so therefore le tongina so interest on le portion le lo mo kesi le luas fulua fela so long as it's aware for I o lau luas fulu afele savings lela offsetanga I lau mo kesi o le ale ai for so interest e earn ai so you pay no interest on your mo kesi la offsets but you also don't get any interest on your savings le offset so long as they are still at the same level mantua afa pe o lai tu mau lava lau offset mortgage le luas fulu afe o e mana o e fa ngale si se fulu afe Leilo savings, I olona winga, to se fulu afela to ilo savings, e offsetanga I lau mo kesi, so therefore, ole a pay oile interest on the 10,000 le, the difference between the offset mortgage and your savings le o whaonga. Ai, e mawhaiuna e whaia uma mea ia I le whale tupe tasi all at the same time with the same bank? Yeah, it's for ia leo banks umalato te offainga le offset mortgage. So there are only 3 banks that actually offer the offset mortgage. Ia ele suitable for imo tangata uma ole o ngā leo le whaonga as a mortgage advisor. If you don't have one, I'm more than happy to help you. Ona lato te whaamalama, look at your situation, whether this is going to be suitable for you. Wale, not every kind of mortgage is suitable for everybody. So this is where the personal advice comes in. Be is suitable mo tātou ai be o lau facility le ataua. And not all banks offer that the offset mortgage, so it's not available through all the banks. And the revolving loan mortgage? Well, a revolving mortgage is like an overdraft, similar to sona whaateta I ngā whaingofia lea. The best way e whaonga I le revolving mortgage is e alo uma iei a tutongi o le awhapea o te mamatina, ma malum whanau, all your incomes need to go into your revolving credits. Ina ia awa fo ia whapea o le revolving credit limits la iei le luas fulu afe. That's basically your overdraft limits. A whapea la every week e alo iei le se whaatesa inga 5 afe o le o tutongi o poi level ainga le ya. So you've got a balance left overdraft of 15,000. You'll on a winger, you'll only be charged interest on the 15,000 later to mantua for them if you use the remaining of the 5,000, so you will be charged interest on whatever the outstanding balance
on a daily basis. So again, ele work for everyone. You're very disciplined with your finances. The revolving credit would work. Yeah. But if we are not disciplined with our finances, then it may not be the best option. Option for you. Ko rusul kau sanga later. Ya la lava o le vaenga le ele umana tsongi. Malo whaptai i le whapwhoka mai a le atu nuu nei te wawa i ane masinsile i le numera lo i la loane o le swafa o le whonga o le tātou proklame ia e mele Palambo na telefoni le nā o lua fitu, valu tolu fitu, valu wha, valu o. O le tāua o le mea le nā. Tustus i ane i le numera le nā ma wha mauina. Tu ule ta mamal tina la inga o le nai wha whonga mai. E mwhai ai o na whasotai mai ia e mele pa te le ai le teimi. E mwhai ai o na utou mafuta ma wha matala tala au ili le lei. Ina ia manino malamalama matua. Whaftai atu e mele mo le ta whaatala noanga fo ima wha manino ai ia nei fo i vaenga ese. Ia a o le tā ua le nā o louto mai maleanga waa. E whesoso ani ai le tātou atunu. Ia upu muli mai lau fionga le tamaita. Ia whapea foi o le toi whaalawilo ai fo malau telefoni ma le whaaloalo. Ia whaftai lava le atu sa vea mo le nei fo i tala noanga le nei afiafi ia continue to whaftai atu ia le Radio Samoa mo le tau fo i au nanga i le mamaro le atu nu o lo whai bea mafonga e tau longo ai nei tūlanga e mawhai ana fsosoani ai le mamalo le atu nu. Pei lava ona whai atu le ia taua, le sau noanga le ia taua i Yosef Sili, feel free to call me. My number is 027-837-8480. Olua fitu, valu tolu fitu, valu fa, valu o ia. So i fua ia ma ia manuia fo i malo longo le fia fila o fionga. Whaftai tele lava manuia fo i ngā luenga o lo tutoe ma tau wha uma tā whiloa i le vai aso. Fo manuia fo i ngā luenga o tutoe o le nei vai aso wha so i fua ia. Ia le nā, tāua lunga i le talandoanga fo i ma le whonga o le tātou Porkalambe o le malu i whale e mele Palambo e te maua i le telefoni le nā. Valu o lua fitu, valu tolu fitu, valu wha, valu o. Ma ofa le loto i le tomai o le nei fo i whale tua ia ma i lato umolo ngā rurue i le building industry po le real estate industry. Ia le manino ma malama le lei i whiutanga inga ma whare tupe, ia o isi terminologies le i o iailo tātou malama e mawhai o na whaafengo fie o na wha malama i ate. Oi, au leo ua se e mai ia le sā, o le fionga le swafa, le malu, Bob le malu, ia se tasi fo i tamali i o lo onga lue. O le a fionga ia emele, e o e whaafso ta i ma whare tupe. Ai o le fionga ia le malu. O ia la lea e whisaranga i tonu lava la ma le fale, ma outou. Ia ma le tupe whatau atu, pe whatau mai le fale. Whatalofa e lau fionga e le suafa le malu, ma lo le soifua manuia, fio mai e le Porkalambe o le malu i fale. Soifua manuia le ataua sa bea whaapetai, io e whatalofa atu, pa ima malu o le tatu watu nuu, ia whaapea foi lau fionga, ia whaamalo atu foi i le lautautua ia whaapea ngaruenga tāua o loo whea ngai ma oe ma tātou ofisa i nai Radio Samoa. Whaaftai mo le avanoa sa vea? Ma lo whaaftai ia o le tāua ia o le wheilo inga i lea taimi ma lea taimi o amai lau fionga ia me se fo i le ainga ma le ngaruenga o loo whea ngai i nei ma lau fionga. Manuia whaaftai sa vea ioi o loo whea ngai pia ma nei tau e pula lofa le alii ia maua pea le manuia ma whanwhana au tātou ngai whapo ma i tonu ma whapo. Ma lo, whaafitai i le tua o lo maua lo suifua ma vai o tufo i suru o le tino o lo o la le lei pea. Ia ma mātango fia le anga le lei o le tātou tapau siri lau fionga. O a mai le marketi o whale le teimile nei. O lo o la lango pea, it is a buyer's market and why? Yes, sa vea tāua tele pesini ono i teimo ma vaen tātou tala noa i le amtanga o tausanga i le fo i mata upu sa tātou whaapea i nā taimi i teimi le sa mai ai kirisi masi sa tātou whaapea sa tātou vaaia
I le fo I mai le tau sanga fo mai aso malo o le a mata ona toi tu kwa el marketi ai mole masinale na masino yan wabri ma February moni lava sa tatu va ai le toi fo mai tangata o bias I le marketi I toi patau ngo fale ia ai io o atu masina le mati ape rila temi le wa mata ile tawalea I will pay o toi va ai atu toi se tua o tatu marketi io o le temi ale o level no tatu ta o le bias markets o mai masina le ape rila o le atu mau bias market lono winga o lo tele lava mano no ia fale ia o lo ava no marketi temi nei sa tau fa apea ai o mai temi nei a matona fa solo mataulia fale ai o mele va ai nei o tulanga le o lo tele pe amala no I fale ia vanua so o mele tau te lo fo le fa punga le buyers market there's so much stock on the market available now for buyers if they want to buy ai o lo afa ina fo I le tu ono o le tau le ni buyers mo I love all the buyers markets but we have no buyers le tau saili ma su'i ia po ferme ole au mai pae se ia tau fale ia malana winga o overstock le marketi ai le ai di tangata la tu te wina ia o loa ma stock ia a pe o fale saule le tavea so o mele tupu o e fale ia o lemona nei lunga marketi ia sa a mata mai I masina ia o mapai sa tulanga fa pele tawale al tangata le mana fa tawatu ia o mai temi nei 3 months 4 months later or la tu mau on the market lona winga o ta tau lona tu mai lano tau o le ona le mana ia po le sa ili ia so o le lai mo ili tu le tau tilo the market is coming down more and more and into a buyer's market Malo fa ftai tele lava mo le fa mamla mai na fa vesi ile taimi le nei le malu o le se tau evalisi average cost of a 3-bedroom standalone either in West Auckland or in South Auckland. What's the difference? Yes, sabea right now is South Auckland ile pitonu le tenga lue tele yai manukau so o lo yai fale o ava no taimi nei a matele ono se la wafe fale tonu po tu moe e fai mal fanua tu to tasi so what se mai ala no se la so a family can buy a decent home for 600,000 now in South Auckland. It's just a matter of sa ili malewe va pa ai ese mai tausanga I o te a wasa sa e si vitamin market ya sa iunga le balu se la limas full sa le ase fale na pa umai lalo peo le taulo I vitamin nei so ono se lau ang e fitu se lau you can find a nice family home 3-bedroom standalone with a garage as well so I saute la lea ai atatu liu mai I West Auckland it's always a little bit higher in price West Auckland than South Auckland so atatu vai la West Auckland mata mai ale fitu se lau afe ngai balu se lau that same home 3 bedrooms land tutu tasi ia man falta avale so se mai ai lalo tau al mele tau te tau papa ai I masina ia anga luma will they remain I tau ia ia vitamin or will they drop some more per facility na malo so yo facility twala ile mata upulea mana o se tangata fo le e fatau e se atulo na fale privately ai le mana ola in ia fai ia PPE le fa le property lungo se listing e ma fai na fai le mel na pe avala watu ile o fiong io esa vea e ma fai ona fa le tu ainga sales method there's private sale la ile awai mato licensed agents all right private sale e pule ale ona e alu ale ona fai ona fa sala longa mai alu ai sa ile metanga te o mai menina to offer io the danger of or the risk of that
ona le la vea I mayor regulations matula fono I le private sale. Le te le lopo ai I tangata io mai e whaatau o me lato offer. The difference is ya mātou ia licensed real estate agents I tula fono I tauna uia. E iai me tauna whaalia ma tāpena iai. I matutula le licensed real estate agents. Ia, malo, whaatai tā ua tele. E whawhia na whaamatala le process, fo le pēr whapea wa mana ostangata, e whaatau ia se whale, wa aifo I se whale e whaatau, ia ma whaasota iatu ia lau whionga ma le tau officer. What's the process of if somebody wants to buy a house and looking for one to buy? Yes, sa vea whaingo whia lava. O le vainga momo lava e tauna whaamautu. Pe mawhawhoi tangata. O le mero finance, how are you going to finance or fund or purchase the home? So a whaapela o tūlanga le wa istangata I se whale mana o iai I runga le upenga tawhailangi. Ia, e mawhai ana whaasota I mai ia unei. Ia matala no iai. Poa ia me mwhai ona sosani atu iai. O la wā tali momo iai po la whautuanga iai. O le tala noa mua I whare tupe. O le whare tua ia e mele o tangata I o mortgage broker, mortgage advisor. Tangata I taona whaamautu tala noa momo iai. Ia whaamautu momo le finance. Ona I loa I leo se pāteti au mai whatupe. Awa e peo I nai mwhaiona o soswani atu wai I natu langa pe awha apea ua whaamautu mau le pāteti. O I nai mwhaiona o soswani atu wai sa I lingo le whale. E whainga tā lau na tātou ue wawai ni whale. Ma whain meo ta ua ofa. Pe a le se finance po se funding. O le process lava na sa vea le lei au faso taibo mo le faltupe po le faltua ia e mele po tangata yo ta ua mortgage broker fa mautu le finance mo le pre-approval mo le home loan ona faso taile mai le o la tangata po isi foi licensed real estate agents if so swani atu sa ilingo fan ma lo fa tai o e mai mo mai ia pe fato aki mai fo I lau wala ata I le porkala benei al si ufongo Samoa le Gagaifo Faiva ma le malu I whale o le telefoni le nao lo I lalo ifo o le ata au le lei o le fionga le suafa le malu o le o lua tolu ono o lima lua iwa fitu ia o le ofisa o le Ray White Real Estate le olo o ngalue mai ai nei I papa toi Afapela or the first home buyers, can you explain what type of conditions they should be considering? E le whaata watu po le whaata mai o le whale lea, ai mause o se mali di enga fo le e ta oto iai ina ua maua, wa iai se tau o whonga o le whale lea. So somebody has made an offer, what do you consider and with the agreement, maisi mau mea umai e tauna whanga solo iai ia, le mara mo tangata. Sa vea e tā ua tele ula whautuanga le ale a vea o le mele ta o le finance condition mua. Finance condition tā ua tele. A tonu ia lava se taimi e whabai le whale tupe I le whale leo whaile offer. So lono wing e peo se pui. I mele o le condition. E te lau whautuanga, te tawana a vea le mele pui mo finance. Ia lava liste mi va aiele le fartupe ia lona lua o mela le ta o le building inspection o le building report e le leal ave mal pui le ina ia mo se ava no tangata le fa tau fale e au mai se lato ka muta po la se lato inspector e sawe va ai le fale le pe ni te yo o ia ni fale tonu ai le o ilo e tato I le taimi le wa sia mo ia and so finance condition mo lona lua building inspection lona tolu o le conditionality o le lim report o le land information memorandum le mo mai le Oakland City Council e fa mau ni o tu so report le mo mai council milita o le lim report a fa pu le lim report
o isi lim reports, anything from 50 to 60 to 70 pages i te le o le tusi po le faila. O le au ngā le awe pule lon tolu lim report, ina ia au mai le faila lea po le lim reports, ave le lo ia, ona faita leo le lo ia ma na te va aia i mea o lo ia le report i o le fale. Awa mai tau leo mea laia o sau le faila, o le history of the property, po le land, e no ai foi ia mea ta o flood zone. Manila. E tele lava ia manona ia tala ioe e maua mai mele o lim report. So o lau foi fautuanga, third condition, e ta ua tele lim report lea ia maua se ava noa ia va ai fa le lo ia le report. Nei te fo ia ni mea e apa ai nei tangata le pa tau me fali. So io e pe no fa matala tu pe o pui lai of conditions lai o te fautua. The three main conditions: finance, building inspection, ia male lim report. Ia la maisi condition ma fai ona fili tangata. Em fai fo en fa matala tu le agent po le loia. Pea o tolu na e tāua, probably the main ones that are most important. Ai tāua lea mo le pui a wao tu la whana umai e tāua na whata o tue pui ai le tangata leo le a whata umai i le whale. E sa o le sa vea le leia le tāpena ma le very carefully. I made some inquiry at a property last week in Saidi Ave i Clover Park. Ona wala au le tangata wa ngalo ia te ulo fionga papa le malu le tele real estate Ray White ai sau le tangata e o mai o le tangata suafa ia Sani ma le tamai tai ngo ia Emma ia le la wa mane fo se e tanga ima e silsile fo ia le property le na number 35 Saidi Avenue Clover Park and then mai yellow sata information e winga i le fo i no fuanga ai avatu le fa malo mo le fa tai i le fionga le malu ono le nga luenga matongo fia o lo fia i mo tatu tangata na mai le lama sina fo ile amatanga o le tausanga le nei e sauva va ai fo ile o tatu tangata Pasifika ma tangata Samoa o lo ua ausia le mele o le whata wina o se fale ia ma efso soni fo ia i latou. Yo sabea o lo va ai a pea ia le o mai pea ma le whapso tai me o tatu tangata Pasifika e le ngato ia tatu li tu pasa mo ai o lo talitara no pea ma tele o nei tatu uso mai tonga ia ma rarotonga ai ia ulava ia e te taua ona whaatele ona o le nganga o le home ownership ina ia to tele lau Pasifika become home owners. So o lo vava ai pea ia leo mai o tatu tangata Pasifika ai o se tala e manao mia to tele. Na lo fafti tele lava i lau fionga le balu le numero na le telefoni le fionga le swafa ya le balu o lua tolu ono o lima lua iva fitu ia upu mulibuli mai lau fionga tau bavai ai mbale ngā whaaloalo le fiafi faftai sa vea ioe moletu faftai tele ia o talo ia lofa le atu whamanuia atu i lau fionga ia tapea foi tato au whainga luenga i nā Radio Samoa e mai se foi pa ia man malu tato atu nu o lo tapua i mwhaafonga mai moletu foi ia lofa anga nei o tato ta mamati nā matutua o lo tapua i mai foi ia manuia tele ia whamanuia le tua ia te oe le ona sa vea tato toe sota i pea i stemio i luma Faftai tele ia whaasoi ia lau fionga le swafa le malu, pao le malu, te maua le telefoni o lua tolu ono o lima lua iva fitu. So soni atu ai le whainga o lau whai unga, ia pe a whaiwa e loto malie o le a whai lo le mea le nā e te loto iai o le whatau o le whale mo le a inga e mapu iai. Se whapoponga le nā o le malu i whale malana pola kalame i lunga o le Gagaifo Faiva male i atau sa vea e le neifo i awa uli o le aso lulu
ia whamaloa i le ngā lulue o le a tātou wō i le malolonga fo i mai tātou se e loa ia i le waa o le Gagaifo Faiva ia whapea fo i ia le tātou pola kalambe pei ona masani ai ma le anganga whaelua. Au au e te mapua Whaalango mai I lo utau au e te mapua Faya umalula Chili tui mana unio le mata Mea faya bawa sitala Chili tui mana uti sa umamau Au sulu sulu mai loi mata le tangi Awa o chili tui ya ile ni la lula I find my name You love me today I find my name, you love me today. Apaya o te fatali, o te fia I lo pea sautali, o te nofo ai malefifia, se aso ai faatasia. Chile tui mana o se yo o se aso ne to e suia o lo fina ngalo alo fa mai ne ua umalo masalo salo I find my name You love me today I find my name You love me today Mayo utalane Ne sopo o se manuvale Tele firmana oni me atinga Pe a fai ai to e uma ilo sha Ne tu ufapo e vangai le fa atofa I find my name You love me today I find my name You love me today Apa oso ulanguna Ai mauma wa yo se ula Pe a faya utalinga Tatali iso alofa Chile tui mana o se yo o taya o alufa mai ne ilusa umama o awa o talinga o le fili o lo ta fafa o I find my name You love me today I find my name You love me today I find In this update, some mixed messaging on a ceasefire being worked through by Iran and the US that quickly sent global oil prices below $100 a barrel. Both countries have accepted Pakistan's proposal to pause fighting for 2 weeks. The US president has backtracked on threats to obliterate Iran. Iran's put forward a 10-point plan which includes letting ships through the Strait of Hormuz. Donald Trump saying the US will help with the traffic build-up.
The BBC's Daniel Desom says Israel stated support for the US decision, but claims a ceasefire doesn't include Lebanon, as Pakistan had claimed. I think the fact there's such a conflict over such a key point shows that we're quite unclear about the details of this, and I think we're going to have to see how Israel responds. The Finance Minister is urging New Zealanders not to expect fuel prices to fall immediately after the news of a ceasefire. The country still has 2 months' worth of petrol and more than 50 days of diesel, either on land or arriving in shipments. Nicola Willis says it is unclear how fast cargo will start moving again through the Strait of Hormuz. She says New Zealand responds quickly to oil market moves, typically within about a week. But this may take longer in this instance, given the heightened volatility in markets and the residual uncertainty about the geopolitical situation. The Iran ceasefire and resulting drop in oil prices has complicated today's official cash rate decision. The central bank's holding the cash rate unchanged at 2.25%. Governor Anna Bremen says they were aware things could change throughout the day, but she's confirmed they were working off a forecast of inflation hitting 4.2% in the June quarter and based on yesterday's global prices. Oil prices falling today means that the forecast could be on the higher side, but we've also seen a lot of volatility in oil prices. And that's news. Do sport and a bit of blow for the Crusaders as they head across the Tasman for a 2-game swing against the Reds this weekend and then the Western Force. Cody Taylor and Will Jordan have both been ruled out of the trip with hamstring and calf injuries respectively. David Havili returns to the side after 4 weeks sidelined with a foot injury. Damien McKenzie returns at 10 for the Chiefs as they face Moana Pacifica and Rotorua, while Leroy Carter moves back to the right wing. And New South Wales utility Connor Watson has been granted permission to leave the Sydney Roosters and negotiate with other clubs. Watson still has a year remaining on his deal, but the Roosters have told him he can leave if he secures a long-term deal with another side. Manly are considered early frontrunners to sign Watson. And that's sport. I'm Wendy Petrie. Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kaspitialo. Awal suya ngila wa ule kio. Eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo. Radio Samoa. Bevela a. Ja, toi whatalofa mo whalofa ia te oe le nei fo i vaenga o le i tū la muri o le tātou pol kalambe o le Gagaifo Faiva. Whaftai e tuai I le toa whai a whonga mua. Ia po le whatelenga fo i hase umanu Francis Ioane nā te le o tu ua lava o u au tafa. Mā te popo mano o maturi I ai lava I se ia mai a le lei matawa lungatu. Ile nei fo ia so lulu la so valu o le masino APR. Toi whatalofa, maofolofa, ia te oe, le ta matua, le tina matua. Ia mai se fo I o le lo le tātou o tunu I o na tūlanga whalupe, le vānu no fo le tāwhatolu o Samoa, pa ia mamamalu wha le malo, pa ia fo I mamamalu wha le anganu. Ia, mawalunga se vi inga. Si e ana au na pa ia inga sa le vi, pa sino le tala lei ia fa pe fo I feo I o le langi ma lo le tatalo fa ftai fa no manu mo le atunu ia ele ngata I lea o le lo Samoa o lo o lala ma papa o nei fo ia tunu ua no pia ia ma ua avea o tatu ai ngalona lua lo fai e tuai ia le Faiva o le ai tau malele ma le tautua mai atunu I fafo ia mai si fo ia atunu fatalofa I so se tafo le lalolangi o lo maua mai ai le au ranga le siu fonga Samoa ma le polkalame o Gagaifo Faiva I le nei fo ia solulu le ngata I lunga le tātou api o fōlinga fatalofa atu Facebook page ia whapea fo I ma le tātou YouTube channel ai le ngata I lea o le tātou walesi whaasalalau I Samoa Famo tasi o ono tesi maletasi FM 106.1 FM in Samoa. Fatalo fatuai la I le manava o ngā ruenga. I le mamalu le tunu o lo whaafonga mai I lunga o Ta'vale le au le tele I Samoa to tonu o maota malawa o whalewhai ngā ruenga ma pisinisi ma lole ngā lulue ma lole tauata I fo I le nei aso. O Faiva o ngā tai whale o Faiva fo I o le vate tea ia mai se o Faiva o whaatoanga o lafu manu ia mai se o Faiva nao le tu sivi ia mana le tu avau whamalo le ngā lulua I fo I lātou
ngā lulu e lunga le ala tele, leo whai a wala, o e ngā lulu e ofisa, o I lātou I company SS e tū maoti, whapea fo I ngā luenga le mālo. Whatalo whai lau whai whatoanga. Ia ma le tō tele fo o I lātou o lo malanga mai I le tātou polokalame o le RSE scheme, Regional Seasonal Employment Scheme. Ia, whamalo le ngā lulu e. O whea lawa le whatoanga o lo ngā lulu e, tama matene, o li matamai tai, na malanga mai Samoa mo le whamoe le nā. Te le loutou sao, e tu sai ma le Foreign Reserve Samoa, o tupe lafo I le atunu. I le ngata la I le alusa o tupe I loutou ainga. Ai o lai alu aku alu ia Frankie a ea. E alu le Bluebird Lumber. E alu le maketi e whatau tau mafa, whatau mea fale, whatau me e fausia ai maota malawa. Ia ai le ngata fo le na. O whalave lave o tātou ainga. Ina ua mai ala o na whaifesuia inga na whavao malo I le whatau inga o tupe. Money, trading, finance, trading, exchange, international exchange rate. Alula, ia leo le tupe Samoa. Ai no fo I le tātou tunga tupe le na le Foreign Reserve e whaalango I Samoa. O I nāla le tango au I Samoa. Ia mai le tupe le na whaatau atuai tātou suau uma pensini, kalasini, ma mea whapena. Ele ngata ile na o loa e whaonga ele ofisa o whaatoanga. Whai ngā Faiva. Ia le wheta alaisa. Ma isi mau ano o mea tā ua. E mana o mia le tātou malo. I lea taimi, ma lea taimi. Wato ele wha malo. Ia I la tau o lo o ngā lulue I ngā luenga whawai taimi. Whatalo whalawa I le fionga ia tupuola ma le whalitua ia Ana Rosa. O mātua ia. Leo o lo ia le to o tele o nisi fo I o tangata whai ngā luenga whawai teimi al tātou watunu. O lo ngā lulua I Helensville. Ia, sidaulu ngā li I vai atu taulangi. Le fio ngā tupuola mal whalitua ia Ana Rosa. O vai aso uma mātou te wheilua I ai. Ia o te watua ui e lafol tupe si o tina. Ai o mai male tanga tupe, oka. E sulu tupe I tutonu o tus folau I lātou o lo o ngā lulua I whaatoanga nei. Ia ba, o tupe na e lafo, a o vai atu e fia la se tupe wa alu nei vai aso. O vale se lau wafe. Iwe, a wā e te tau nuu loi nā, a o tau nuu tupuola ma Ana Rosa. Ia na e lola ia lea. O le tolu I le whai tu la e te whaatalitari ai. I le kiu. Leanga fo I to tele le au whai ngā ruenga. Ia, nā waile I le pusa le nā o se I fo lunga le ato. Alu atu le si tus folau. Io o le tupe le mono ai e se fo le tangata whai ngā ruenga le nā. Se ia umale le, ia le mea le whai. Ia na e lola ia le sua sisi mea la fo I le tupe Samoa al whaarave la le watu lai mai nei. O lono winga la u le to e alu o se whale tupe. Ia sei vanga nala ni whalave lave lau tele fo I leo le ainga po wani mea tu lai mai. A wā nala na whaile nā tū ma le nāanga I aso uma ma vai aso uma. Ona saso I fua le ta mao le ainga, ma le tina le ainga. Lea la ua wala au I le ta maa ma le ma wha ma nawa ngā ruenga. Ona winga. E re koe alu foi la ngā la fo se me ai si vanga na ia ni whala vela ve ta mai uso ma tua whawhine o lo o la tu sia le ainga I Samoa mo le lumana. Ia ia u mana ia foi le se I fai ai si na koma la titi foi le ia pe aba fo fau ia le telo tau sanga o le valus fulu ono tau sanga le na tu malo imba fa mana vai le tua ia lo matu tina valu se furu lo matu te ma. Ia rau tau sila le umi o tau sanga sa fa fo ia le nā lofa. Ai le te ia umana tongi lau oi ta alafu ina i o mātua ma le tūlanga o le tau singa o e ma ta pu e mai lo o langa whaata mai titi se i o na talavou ma whai a inga ma ngā lulue ma o ese atu. Ia ai whapena whaftai I le atua i hawa noa le lei Samoa.
sa tausi ai ma fa pele ma lo fa moni I matua ma tausi ma le fa maoni ele ise mea sa ngasi pe ise mea na tatoi I la tatanga matu ma ta fa ya tu ai te no fo ma ta pe fa fo se ile telefoni boy fo le mai sa mo sto ina ma si o le matua ise mea la fo atu o le fa la ve I o le fa la ve o le oti I o le fa puiponga o le umusanga Bea uma, o whaamasinoga te tau ai ona o alu I Samoa. Awa e alu e moli mau. E moli mau I whaamasinoga o whanua masuafa. Ia, talo whai, whawhitai le atua. I soifua o tātou mātua. Tā lātou, o mai, e sau wantanga tua umara iai le me whaatulanga le tua inga ainga e anga I iai. Ia, e le o se whiriwhiringa la oi. But it was a choice by our Heavenly Father. He knew exactly le tuainga ainga ma le tuainga si o manga e tala whea ngai ma oe. Awala au mai oe alu lisi ainga whai whaala velavi. Ai te lewe maasani ona e ola I whapena. Wai maasangi lo wola ai wha me meo Kene e alofa inka ngaka ma me whapena. Io le mea la na he tupu iau. Ia. Whawhitai ai la tau o lo whaia fo le nā ngā ruenga le lei. Ele me whaiona whaangaloina o tau na. O lo o whaia tiu te whaaloto I whale. Tau si o le whanau lai tele ia onga. Ia me se fo ina I o tātou te maho ma tina mātutua. O malo lo retire. Mai ngā ruenga e tele sa ngā lue ai. Ia matau tapu e o tātou ainga I le tele o tau sanga ua mawai. Le ala o tau whaia ia I le ngā luenga le leile nā, whamanui atu le atua. E le pua oa le sila le atua, ai maise o le ipuwai e te asu, o le toast, o le iputi, o le ave, o le tamama le tina e pena ma wha malu. Ia, wha pena fo I tau mafa. O le vaia whaale lei o lātou fuala au ma tong fitinga o taimi o appointments ta wai o na avele fo mai. Mea o mana. Ia, ele ma whai o na wha ngaloina ai o tau whatalo whapitoa lava I lo uso le toa wha ia aloi makuisa ia whapea fo ile tua fide ia so alo whaiu ia maltamaitai o hana mal whanau se eti vai luanga ma outou malava I le loi Napier Hastings I le telefo I le nao le nano whanga o loo iai o tātou tangata whainga luenga whaavaitaimi ia mo li atu ia lo whaanga ma whamalo fo I ngā luenga le leu amtali ai ia le nei fo I vaiaso o na o mai leo le whaasoa ia tau sao tuale mena tupu ia te au lea so nafi Ina wau toe vava ai langa o le mata upule na ulo tea mai lava le lava yaso moona tu atu se ia o mai le tai ao na nafi. O ina lava iai. Ona le malie loto I upuna la lafo le tu malo. Ai mai se alta ngata na ingo ya tofi laulino vatu fa fonga mai le tunu. Wa fatasina ai le pa io le swafa wa le totoli. Na iva iai a inga o le maria toa. Ai ale tapu inga salvalas. Alo fai anae ma sa sulu ma le nofo I tu a inga. Ia mai se foi. Pea fai e ao atu le tu malo I ma lai loa ma fui fatu. Auta matua I o uofo lava. Pausea. O to o le tu malo. Ai ina ua o mata atu le wheilua inga le fionga le li pale mia malana kapeneta. Ma to o le tu malo. Pawhitai I le tō whāna hai. O te tau sao tu lava na au matua I o sa whai ma le loto mo momo ma le malingi o loi mata. Malingi o loi mata. Le ngata I lo fifia a o te whanua noa fo. Ai o te whawhitai I le atua, wa e le tō wha. Le tō wha whatupu, le tō wha whatamali I lea. E sa ili nei e Samoa, ai sea, le anga o tia whau,
ua tumu le au faitikeli, le au fai whaalonga, ma le au whaafia popoto, a ua onge tō wha. O le isi tō wha, o tō e ta oto ai tō se wā ngā, le isi tū o le maota leo ua tū lai mai nei, e tau ave le whainga malo, mai lana fionga le li pāle mia, malana kāpeneta. Ioi, le tō wha sa ili le nā, le tō wha mapo le nā, e fia wawa ai i ai Samoa, e fia wha longo i ai Samoa, le ala utau silsila i ai. Na wha fonga le i tu malo, tu lau tau rangi le i tu malo, sua masua, tu sani le whai au wha pia foi, lena ma sa sila whai ngā. Ioi. O le a fio atu le pāremia. I se nganga māua lalo, tau te whesa ngai, ma le fionga le li pāremia. Talo whai whawhitai i le nātō whamamau ua tu lai i le tu malo ua le lava wā whaatalitali i le lātou tofi i whaipule lai ta whao maewa i le lau whao malu ma sua tupe o le lulu ma stupe au mai tu tongi e ilo ia e oa i le tu malo e moli tai le pāremia malana whainga malo malana kāpeneta ona o mata upu tau i le malo. A wai watu i fui e toto nguku i le tala le whaamasino e whai ai. Le ua uma, le vai mua o le lato savali. O le ale vai mua le nā. Ina ia tau fia le tupe se lau 5 e tufa i tangata uma. Tau fia le tasi tesi ma le 8 miliona ona whaamatuku i tua i fono whaavaea i tu malo. Le nganga le tua sa au male i tu malo, male malo Samoa, dana fionga i le pāle mia malana kāpeneta, i le aso ana nafi. Au vasa mai i mai le fia, le so ua o le ngātai fale, ma pe au fati, aya, a fio mai le i tu malo. They didn't care about their member of parliament. Tu wai pēr na ia. E alu te whau mai wale lau whau malu. Masu tupe mai o. Tu lai lei tu malo. Iona tu langa. Mau poe mamalanga i matangi ala lua. I le maota o le malo. Dana fionga i le pale mia. Papea fo i lana kāpeneta. Minsta masui minsta uma. Sui pāle mia, le fong of the line, ma le sui fong of the line. Whawhetai whapitoa, e lau fionga, i le la uli ala mali atoa. The Honourable Prime Minister of the Independent State of Samoa. Whawhetai i lau wha utanga. Whawhetai i lau wha tō whala inga. Malele, le fionga le pāremia, ma le teitai filifilia, ma le malo filifilia o Samoa. Ua tali atu le nganga whaaloalo. Ua tali atu le nganga o le loto whamangalo. E le i toe tata i tua, ma toe tau tepa i tua. Leanga o lea na sao noa lava le toa li i ato filau, sa au maia, le whai ngā malanga. Nau a fionga le li i pāle mia. Ua mātou o mai mātou te whaato ese atu. Leanga e māta ngā upu na la lafu. E mamafa upu na la lafu. Awai na la lafu iai. Na la lafu i le malo. La lafu i le taitai o le atunu. O upu a ia na la lafu i le taitai o le atunu, ua la lafo fo i a Samoa atoa. Ua la lafo i whai fe au ma le au whai ngā luanga pa i a le atua i a Samoa atoa. Ua la lafo i tupulanga la lo vawa a Samoa.
ua lalafo i le ao mamalu o le malo. Ua lalafo i sui mamalu o le fono a sui tofia. Le ai lava se tangata e o lava i se ua i titi o le atunuu, o le tawa o fa inga le na, o le onga o upu na lalafo. Tutusa le lei ma le upu na lafo e tuila e pa. O Samoa ua tai e le ti Apollo. O ti Apollo po ti Apollo. Ia le na. Tel tonu mai se tangata nei. O lo no nofo na ona o mai e fiala. Vai atu e pei e malo losi ma fōringa mai. A o to tonu i loto ma nganga ma fatu. Ma tua inuti mo mui alawa. A fai e eise upu fa mai e le kea. O nei lola ia le valea. Ia ai eise upu fa pena fa pena. Ai. Tu lau la tau te lea mana ia. O nei loa i la ia lea ina. E le o ni tai e alo lofa. Pe alo upule na. La uto mai nei lai mo li tai le malo. E ta hofi tupe ma wha mnianga. E wha safu atu i tangato le tu malo. Se lau ni masafulu. Tasi tesi ma le valu miliona ta la. Ale atu te o e whamai e. E ta hofi. To wola ia le ave le wha msinonga. Soli tu la fono, soli wha vae. Ia le mata upu o le tofi a ina. O sui tei fono, o mata tei fono o fono whawai. Tinga na lapata i atu i ate utou. E le sao kou mea ngai le tu la fono. Ai o la vai whai. Talo whai tangata olo o lilingi lo lato wafu. Ma ave ma le mauti no nei tupe. Ai, o le wha mau taimi o le wha msinonga. They know there is no merit and there is no case to answer. Why? Policies and regulations set by the guidelines and also the project manual is owned by the government of the day. The project belongs to the government of the day. You know, Bloketi le malo. Tu la fono le malo. Le ise mea a fie fua. Le tu la fono fa vai o le atunu. Nothing to do with the constitution of Samoa. These are policies of the government. Ua na o ni tu la fono e whaima ta iala. E lima ta ina ai le whaatino ina o le poloketi. E leo se wha vai le na. Nothing to do with the constitution. This is departmental policies. E sui mai al matanga aluenga la tau ia la tau policies, male malo la tau policies i lea taimi, ma lea taimi. Ale, de whikai. O tau se malo. O tau le tu walalo fo i la e whai ai le mea le na ta ule angai o le malo i se fola maa lunga. E avatu ai lau tau tu o lalo. Ai tau te o sa whawhai mai lunga i. Ma wala au i lalo. Tau whai ai lau tau whaato lunga i lalo. I le pule malos. Ia. Le na o tau nu o se tau nu unga le lei. Le ala se vava ai mai atu le epa. Le ala. Ma vai lua. Ma fontoe. I le mata ngā i le toe amana ia ba le whalongo le tu malo. I le lato whai pule. Tu e anu. Ai tātou tā pena tātou tau te o i matangi ala lua. Ioen. Ina ua o le sau doa ngā ala tōtoli i a tō whilau na tū le foe i le aso ane nawhi. I le mata upu na wha pēr mai ai ua mātou o mai mātou te whātou ese ma whasifo. O mātou langona, le whātau waa, o le tu malo, o na ua whātāsina ma upu, mātou ngā ma le mamafa, o la lafo le teitai o le malo, pipi i ama loa ma le pāle mia. Na ua fionga le tō o li.
na ona o pa I atu a fe mai lo sa aua ne sa tia lo sa ma le sao le tu malo o mea nana na fi wa o fulitua atu ia I mai o te le toi fia pa ai ma mana tua ina le tātou tai au fou le nei le amatanga fou le nei e pele o tau whasale le anga I le whainga malo le nei aisea le anga tasi lea I tu malo o le I tu malo whawai o le hero pipi na tula I mai ai le tamasavai tofi lau vai lua ale sana eti e a vea mataitai o le pati whai o le hero pipi o la tau ia na whawina ma la uli ma matua o la uli maisi wa whai langi le wholonga a o la wali umai amata mea tu le epa ma la tau umai ia sa whai lei masaisina ia I le mela Nal tapisa a sa o ia la uli. Tapisa a totele I ai ma mala malama I le blueprint plan. Na whawai ai le hero pipi. Le alala da. Ka sao no ai la uli. Tau te fiu e pisa. Tau te fiu e uyo. Ua ese ma watu le plan. Le blueprint plan le na. Na alu maafi. Lea le na lele wala yu le wha seva lo ina wa le loa pe wha wheo na toi wha mau. Popo mai le ipu vai ua masaa. Le pāti ua tala lautasi le ala. Ua so sola foi pule, te teva foi pule. E kasi al foi pule halu, ua kau wale al paki. A leo ua lua, ua kau wale al paki. Dele ya e malesi, ua kiri kau wale al paki. Le mea le te tai o lo fai. Le le ngā luenga wha malo si au, wha loto tele tangata. Le te tai, ma le sui te tai, ma le whai lau tusi e whai. E a tiri ei so le tau whi ai o tangata. E a tiri ei le wha ulu ma lo ma le wha olo a tau o tala e le lafo I le atunu. La mele o tupu, wa uma na au maile I unga le wha msinonga I le aso na nafi o le tukla I tufo I le. Pa ua le awa noa tutula e pa e wha longolonga. Wa lela, ua fai tala, e leo se mea le lei, male mata ngā le wā ai, o sa vali. Le fionga le li pale mia e tali o na morianga I lumo le wha msinonga. La le mea le o tupu. Wa fiu le wha msinonga, ai le alu tu le epa. Ale whapea ua mai, ale o le nafo, I ua whaisisi excuse. La lafo tala, na rula I le te tau na alu e tūlu mai o. Ale o le tuli o lo I o le te pisi po le te mai po le ale me vai. La ua whaisa o tu lava iai. I ale wha msidonga. Aua lava. Pea le aua foi le wha kuumara. Sa I ale na whai la porkalame ina uai loa. E iai le su la ua wha sanga atu I le porkalame o pi inga masatan. Mai aua lava. Ia le mele na wha msino le na whai an le ana. Aua lava le toi wha longo ina lo leo. O e a whea I sau tau te langa. Po o sau interview. Suafa o le fionga. I le la una whausia. Ia li fo mai. Ia ai ono Dr. Alec Ekeroma. Aua. Kua kapu ama whaasa mai le whamsinonga. Aua foi le toi whaalongo ina. O toi whaisa utala. Ma ta ua ai le swafa o le fionga le li pāle mia. Ia Honorable Prime Minister la auli le mali atoa. Valu mo lianga whaasanga iai. Awa le pala aiba fefe alu e tūru mo le whamsinonga. Awa
E le ai seisi e lunga ane o le whaamsinonga. Tātou te ai atu tusa uma o le whaamsinonga. Ia. Te le taimi ai le i whaia se ngā yoinga. Le i whaia lava se ngā yoinga. Ina ia lu i tau ai le tula whono ia mionga whapenei. Whaitala mātanga. La lafo upu mamafa ma le māsoa. Whaaleanga ta malianga. Fasiotia ta malianga. Character assassination and defamation. Ala le nai ala iona na o wasiasi le mata upu lea na nafi. Ai ile malingi o lo i mata o le lofa, le fiafia, o le whaalii, o le ita. Te ita i tangata latu te ita ia seina le tu malo. Le alo lofa i tangata le tu malo. O le atao fiofi latu pe le tu malo la fa fena fai. O le atao fioto. Tau mana fo i tapuni le tau fono fa vai le ofisa. A whai atu le paramia, ele o le mea le nāe mana o ele malo. Mana o le malo ina ia file mo. Mana o le malo, e se le whai unga na whai mai e le whaamsinonga. Le nā ua whai le whai unga le whaamsinonga, ua le o toi whai pule. Au le tali tonunga o le tofinga le malo. Re ua watu ai mangele, wha au lona tofinga. O le teitei fono, o le fono whawai. Le ale sau noanga le tō li i le aso ane na fitofi lau. Ta fia maua le suafa tau le lea. Ua mai le tu malo e longo mata watu la ua fionga le li paramia ma le minsta o le poloketi ma le mamalu o lau kapeneta le whainga malo filifilia o Samoa. Fa tua i le tua Samoa ua tasi moe. Ua tasi le whaafitinga o aleanga. Ua tā mau, ma wha mau tū, ma tū mau pēr. Te lango ina, o le avea o mangele, se kati fio ui. Ma tai fono le tūmalo. Well done, Vasale Leanga Lua. Well done. Bold and brave. You stood up for yourselves and you left to go and see the Prime Minister. You didn't care about your member of parliament that represents Vasale Leanga number 2. Tatonu mai dare tele o tala lale fai. Ao se mea sili o na mata ngā ma le māsi asi. Io le sila le atu nuu. Ma Samoa. Ma tangata uma. O i tu malo e 5 E ui o lea. Ui mangalo ia. E pe o le ava na i le ainga sān murianga. Mo wha mangalo. E le fionga le paramia ma le malo filifilia. Ia leo mani wha le tonu. Wa atala na lalafu. Le mautonu ma le fete na isa iai. O le tātou tae au fau le nei. Ia eva aila iai le afi fio mai. Ile la o ai ma le tupua ua saini fia le tupe. Ia le fau complain mai la wali iyo. Li mongi malako. Mai sa le tatau na tufaina le tupe. Tangata umana leo o nei e toi le stala o lātou suafa i le lola palota le tu malo i le ofisa o le komsino whainga palota e le tatau na ve ili lātou tupe e le tatau na whaamangaloina a lātou sala e tailua afe ona o le stala male le palota o tō whaafunga iai. Look at it. Can't you see it? Lea la ua musu wa umanei ona wo le tu malo. Ale wo o le tu la fono whainga palota. Le foi, wo kolosi pisi i foi matau mawhai, fe mai e te tau loa. Ona tutongi sala tangata one i le tu wha i le tupe. Le ai ma se fe au, ma se pa u e. E ala lai i fua. O tu la fono le, wha fonga fono.
These are policies o tulafono teu. E pui ai le tulafono whawai o whainga palota malona teu ngā le whawai. Luafis Fumaliva. These powers rest with the minister and the departmental policy makers. O la tau ia, o lo ta oto i le tulafono, e leo se vaenga o le tulafono whawai ma le tulafono au tu. Bona tulafono, these are provisions of the real legislation. Now, these provisions are policies set by the departmental in their capacity. E sui ai ia le policy lea taimi ma lea taimi leo se tulafono au tu ua pasi ai tutono le mautafono ma le paramene. Le mea umali e le minsta ma le lato vaenga. Ia whapea foi le komisino whainga panota. Cut loose. Ia le mea lena. Lea o uma le muso e tufa le tupe, ma ave tupe i tangata nei le la a mawane e le stala. Ala uwe mai, totongi e masala tangata na ma. Su'e koe whai ini whaasalanga ma whaafale pui pui. To e lua 5 minute i le fitu, i le ono, o le atato wo le malolonga, fo i mai, wha wau. Ia le whaasoa i le telo mata aupu, ale ngā Gagaifo. Faiva ai avatu le whaaftaima le whaamalo i le tātou company, o whale mai e lua whaapitoa o le ngase o le fatu, ma ngase o le kānesa, the Pacific Specialist Healthcare and 2 hospitals in Nandi and Suva in Fiji. Whawhitai lo tau wanga le leo lo wha. O lo mawhai o na whaatu pēnai le polo kalame le nei. Le la, ua fua mai ngā ruenga le lei. Nisi o ngase sa ta oto in tia, ma ua taunu watu i Samoa, ai ua le lei o na whaatino, ia ta otonga o le fatu. Lele ua ave i fale mai nei fiti vai na le ato se lua i tūlae lele atua lo fiti sau i loa. Ma le fia aso i te alua i intia. Lele ua oma na saulu li poti, ua oma ta otonga, fai e fau mai whaapitoa o fale mai nei o lo lato sponsor ina le tātou Paul Kalame. Ma ua manuia, ma ua whaasau ina ai soifua. Tātou fo i meil malolonga. It's easy for Life Admin to slip down the list. So, we're politely interrupting this show to remind you that winter immunisations, including flu, are available now. Let's get them sorted at bookmyvaccine.nz or ask your healthcare provider. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, i o loe whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi ananga tā, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, whaapea se tino fōa le potumalo lo, laulau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni whi aviai, maisi. A whiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo whituiwa Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu se lau, lua, 5 ovalu se lau, lua, 5. O mana o mie oe po se isia lo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. Ima ta au poe peo le vaita mai no whanau po ngaluenga. A whaia lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iailana lai sene, ma o silia ma le se 5 tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken, ima ta upu tau whi malanga inga, e awhia ima ta upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I Molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi 5 tasi, o 5. O le poro kalame o le Gagaifo Faiva malei a taua savea I lunga o le Radio Samoa. Ua mawhai o na awi nātu ona o le fesosoni mai o le Pacific Specialist Healthcare. Ma le tonga fitia o le ngase o le fatu. Ma le ngase o le kānesa I whale mai e lua I Nandi Masuva. I le atunu o fiti. Asia siane I le upenga te whailangi. Pacific Specialist Healthcare. psh.com.fj.
Ua mawhai o na awada tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le lango malosi le fale maliu a se alo le atunuu o ese tatupu Funeral Directors i Manukau City. O kalame leimo o e talo falana. Amata ni tau sanga e lua o lua tō. O whaalea ina le atunuu o Aotearoa New Zealand i lolo ngā mai matangi i malea whao kapiri ela. O le mautonu ma te mea tangata umala. Ona o le tele nau o mea tō tino o tangata o whaanga ina o lau whanua o wala. O mali liu fo'i i a tangata. O sa ili, ma fasili pēr ma sa ili se tali, pe aisia ma sa ili se fōr pa whita uli. Whaatalo no sui o le malo, ma tangata popoto i whaalawalawe whaanatura. O tuse le ma fo'i. Solo tangata o tua ia is tangata ia ma whaalapo tonga ma company. Ai o le tani lea a yopo, soma lua wha iwe fitu ma le pala. Ia e fasili manu mai wha, la tu te awa o mai ia te oi. Ma manu whelelei, la tu te wha ilo mai ia te oi. Tau tala i ele, e a o mai ia te oi. E wha amatala mai fo ia ia, o le sami ia te oi. Mai tau le pupo ngā o yopo na le ai, se poto le larolangi na mawhai o na maua le tali e mapu i ai ti ngā o yopo. Whailo mai e yopo, a o tātou whisili pēr, aisea i o le global warming. A whemai o le loa e manu mai wha, o manu where lei o i o le samu, le mafu anga o whaalawe whaanatu. Na whai e le tua le larolangi, ma mea uma o iai. Na sila atu fo i le atua, ua matua ato toa malelei, ma fia iai. Ai pangalea, ua whaalea ngaina e tangata le lalolangi. O le watangi maui, le lalolangi, le la uele ele, ona ua le tausia le lei, e ona tangata. Ia le lei, ona tātou teu mawhai le lei a tātou la pisi, ia ma teu ma alofa i lau whanua na whaia le tua mo tātou. Wa manatua, ele lei mo. O le ese tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata ona o le malanga al maliu maleonti e mawhai foi ona latu awinatu ma awina mai tino maliu o e pele mai so se atu nuo lalolangi wala auno le ese tatupu Funeral Directors i le lua ono lua tolu fitu o pea fiuane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive Manukau City. Le porkalame le whatu a mai atu nei le leimo oe. Mai a Yosua lo longa. O lo ta ua ai le whaaleanga ina o le sio manga, ma le pāneta, ma le lalulangi nei e tangata. E le ai a nisi tangata, po nisi mea ola, lātou te whaaleanga ina. Le lalulangi matango fie na whaia e le atua, mo le tangata, o tangata. Ko tala whiunga le leia mo le tusi le ma sani ona au oto ina atua ia tala e winga ia mionga a tangata. O le tusi na tusia le tangata e swafa ia Jeremy Griffins, o se professor, o se tangata scientisi, masue i tangata, ma mionga a tangata, o winga o tangata, o le tino o le tangata, o le mafau o le tangata, o le loto, ma me whai e le tangata. The seemingly mad behavior of the human condition. Tātou titilo nei la I mea e tūlai mai. I le teimi fo ina whasiotia I Adolf Hitler la tau ia le ono miliona o tangata I utaia. Mafua sea, o le tangata. O le tangata whaasausidi, o le tangata whaamawalunga, o le tangata e le manatu I lona tua oi. E le manatu e iai tua oi o mea. La ale mele u tau silsila mai so se tau alava le lalulangi e mafua o lea o le mana o tele o le tangata tilo la e le tau o le whainei mafua mai ia I lea o le tangata malona whaasoe sa
ma lona winga leanga, ma le fia pule I mea le atua. Ai tau whao so iai maisi tangata. Nea fo lava o lava I upwhai o malo. Nal mea leo na ma lepe malo. Ma fua le tangata. Ma fua ia mionga ma winga o le tangata, fia sili, fa sili au pule. Fa maua lunga. Lea lofa, mana o tele ma mana o lasi. Mana tu fa pito. Ia o tele tau fai atu po o I tangata. I fa tupu fa lave ma fa olo a taua langona ma nganga o tangata. So there you go. Le ale matango fia, toi fai ele atua. O le ngā luenga tū pito o le tangata. Na tuu ai le whaato anga ma le lalurangi te li ili nale. Aia. Soli fo I le tangata. Wha le anga le tangata. Ka pena upu whai o malo. Ea Donald Trump ma le tūlanga wo o iai. Wha ia tū lava. Ia te ia wo so wha ia le ai masif. Le ai masif wha moe. O le whai mai. Mantu o mene o excuses. E iai meo. Mine rale lai to tono o Iran. E mana o iai le to ino Donald Trump ma le malo tele o Amerika. Ai wha also mai le excuse ma le alofanga. O la e tā pena e Iran, mea tau wha nukilia, mea tau wha tonu. A pā wa uma le lalolangi. O le mea fo ile nai tasi, na tupu ile taua I Iraq. Alala mena tupu. Wa nei fai Iraq. Wa o ese mai. A ua wha pēnao na wha leanga ina I lava le atunu ua tō maona tangata. Ma le a fianga I kesi. Pollution. Radioactive. Ma mali liwa uma le taua. But the aftermath and the post-war effect is still happening and killing hundreds and hundreds, if not the thousands and millions of people I totono Iraq. Wa ai le taua I Vietnam. Tātou wala lai atu ai fua ma Amerika, ma isi atu nuu. Ona whemai o le pūlenga wha komunisi o le aso o ile le lurangi atua. Dale mea no e whai, ai otu. Ia o leilopo ho I sao tangata ia tātou te tau ma whaasanga tau iai. Whai tau miliona fita o Amerika na mai mauai so I fua ai leiloa po le ale mafua anga le tau. Po le ale mea nā leio na o fua ina. Lea la o tu lai mai le taua lea. Po leiloa, the war is not won by Donald Trump and the United States. No. If America would have won the war, then why is the Strait of Hormuz is still closed up to now? And 3,500 boots on the ground and military, the army are already in the region. So the seemingly mad behavior of human condition. Whainga tangat. Lefo mai le tātou atunu. Tāmo mara pile pe le tātou. Ono whainga ais tangat. E iai le taimi. E sila ai le atua I mea nei. Ma whapena fo I ona suinga mali ai langona ma nganga o tangata. Ma se ese le lato lango I se mea sa iei mua. Lala na. Lea te whai atu ai nei. Lea ua tango ma apa mai le whaamsinonga I atu le pa. Awa lava ne e toi whai se tala I a la uli. Ma I ondo. Boilo. Rewa kong. Whai langa. Alua kunga loia. Whai loia. Alongo le mai oi. Lea loia. Ae laku. Alua whai lau kamalanga. Lea la mata I tuina. Awa lava ngi koi whai sang kala I. I ko inga lea wa mai alma ka upul whamsino. Si o oi la so e lo te ai I alma tau. Ia le vo la koi kolo. Ia le tau ua le na. Tau lunga tu I le so.
Lo iai le whamoemoe. I le tātou o tunuu e la lango mai. O sunga i whawhiangainga ma e kalesia. Ia whapena fo i le tātou whono whauwhautua. Le sauwha inga o le whaalapuputonga ma le maftanga whaiwhi au Samoa. O le astona i aso nei, tau nuu mai ai le tātou container. Sau o lava mai le malo le matanga luenga o le official whatoanga, ma le official suenga wha scientisi, the Strauss and the math. La, sa wai ina ta wala mai i le matanga luenga whatoanga ma whainga Faiva. Ia, o le tuatusi lima siful ma le tolu, Tidal Road, o ina, o le a whaasafua ai matufa. Alu wala ufa kaukalo. Wa mai saoa i lima o tangata. No umafio anga, tele tātou au whaifato anga, o leo o sa wele lātou talo, wa uma o na vavalu ma wha mama, ia matu tanga pepa. Ia, e maua le pepa talo lua se furu, maua le pepa talo lima se furu tā la, maua le pepa talo e fitu se furu tā la, a tasi lau pepa talo lua se furu tā la, a lua a tolu o pepa talo ua lima se furu. A wha o pepa talo, ia o ba maua le fitu se furu, ia. A lima o pepa talo, se lau lua se furu. Whatau i lima o tātou tangata. Ia watau nu mai i lima o tātou tangata. Le fionga e salama tua, kome la wano, ia malo unei tangata le a tau sa vea. O le a tātou iai i nai le astonai. O le a pingi sa o mai i nā foi. Ma le tātou polo kalame, o le tāno awa. Whai ei ma le tātou tāno awa i nā, whaasua ai ma le tātou laulau. Se i sila mai Samoa. O tātou te tai, o matanga luenga ese, o le au ngausi o lo, o le au whaifato anga, o le au whaifaiva wa, le vula whaafunga mai. I o le au tūla lata i le teimi, o le ātawa vai ai matu ese matanga luenga i al malo, o le matanga luenga o whaato anga, ia malafu manu, ia whapea fo i le matanga luenga. O whainga whaiva, ia, le tā ua le nā, o le afio mai tali tu lai valu wa tatala le tātou container o lo iai fo'i ia meo stalls manai spaces a isi si fia whatauni ana ke pua a ina ia pe whai fo'i sana barbecue ta ua afio mai whai ai e leise tutongi a o le mea ta ua o le pulu lima whatasi o Samoa ma o le amatanga leo o se ngai o inga fo buy Samoan made and produced products. Buy Samoan manufactured goods. O le tāu o le nganga le nā. Ina ia tātou loa le whainga tā o le ngausinga o loa. O whātoanga o whainga Faiva. O lo whātino e o tātou tangata i Samoa. Lea la ua o ave le malo. Le ngā luenga le nā le malo. Sa ili mai e i lātou le maketi. Lea la ua le sa ili le malo. Maketi e intia, mawhiti, masaina. Ae ua au mai sao. I lima o Samoa. A tonu o inae mo waile tali o tātou lava ia tātou te nofo. Ma whaatino, ma whaatulanga, ma whaatula i mai se maketi e lango ina e Samoa. O